unu el miaj preferataj verkistoj estas Mitsumasa Ano. Li estas japana ilustristo de infanlibroj. Li naskiĝis en 1926. Dum 10 jaroj li laboris kiel instruisto de matematiko kaj poste li fariĝis profesia verkisto. Unu el liaj libroj estas pri Ezopaj fabloj. En tiu libro ni konatiĝas kun Fredo, eta vulpo. Unu tagon li trovas malnovan libron kun fabloj de Ezopo. Li volas ke la patro legu la fablojn por li. Problemo estas ke la patro ne kapablas legi, sed li ne volas tion diri al la filo. La libro ja enhavas bildojn, kaj rigardante la bildojn, la patro ja povas inventi rakontojn. Ano volas instigi nin esti kreemaj kaj mem pripensi dum ni rigardas bildojn. En tiu ĉi libro ni trovas kaj la tekston de la fabloj de Ezopo kaj la tekston kreitan de la vulpo. Mi pensas ke Ano volas diri al ni ke la vulpeto povas lerni eble eĉ pli de la versio creita de la patro ol de la normala versio de la fabloi. Jen unu el la bildoi en tiu libro. Jen mia traduco de unu el la fabloi en tiu libro. La dicai coquinoi. Farmistino havis tre bonain coquinoin. Ili ĉiuj donis plurajn ovojn ĉiun tagon, sed la farmistino ne kontentis kaj volis ankoraŭ pli da ovoj. Ŝi decidis doni al ili pli da manĝaĵo kun la espero ke ili donos pli da ovoj. Sed la kokinoj fariĝis tiom dikaj ke ili donis eĉ ne unu ovon tage. Ŝi do nun havas malpli ol antaŭe. Moralo: se ni deziras ĉiam havi pli kaj pli, ni finfine havos malpli. Jen la versio de la vulpo. En farmbieno farmistoj nutras kokinojn, sed ĉu ili vere estas kokinoj? Ili estas tiom dikaj. Ili tro multe mangis. La akvoportisto demandas: sed diable, kial vi donas al ili tiom da grenoj? La farmistino respondas, ke ŝi ne volas ke la kokinoj povu forkuri. Tiel ŝi klarigas, ili preskaŭ ne sukcesas moviĝi kaj certe ne forkuros. Nu, diras la vulpo, ili ankaŭ ne sukcesos forkuri de malsata vulpo. Do, kion la vulpeto povas lerni el la rakonto de la patro? Ke troa manĝado estas malbona por la sano? Ke solvo al unu problemo povas kaŭzi alian problemon? KTP